Mania, jadi kali ini kita lagi kedatangan mobil Toyota Innova Zenix 2023 yang sedang mau upgrade paketan audionya pakai paket audio Venom nih. Penasaran kan produknya apa aja yang dipakai di Innova Zenix ini? Yuk kita lihat. Nah, di sini ada speaker Exodus depan belakang dan juga ada subwoofernya VX 8.2A dan juga ada prosesor Pandora VPR 2.8-nya nih. Mau lihat hasil pemasangannya seperti apa? Yuk kita lihat.